Бірлік. Біздің қасиетті туымыз. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті. Елбасы. Нұрсұлтан Назарбаев. Ассалаумағалейкім, бірлігі мен тірлігі жарасқан құрметті қазақстандықтар. Армысыздар, берекесі мен мерекесі тасытын отандастар. Бүгін 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні. Қазақстан ұлт пен ұлыстың, бауыр мен туыстың ынтымақпен тыныстаған киелі мекені. Қазақстан аға мен қарындастың, тілекші қауымдастың ордасы. 130-дан астам ұлт пен этностың бір шаңырақ астында бейбіт өмір сүруі. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен жасалған үздік үлгі және бұл үлгі әлемдік деңгейде мойындалып, құрметке бөленді. Еліміздегі бірлікті мақтана да, тамсана да ән жырға қосуға болады. Ендеше бейбітшілік бесігін тербеткен мамыражай мереке құтты болсын. Бірлігіміз жарасқан мерекелік концертімізді бастаймыз.
sanmadan dilbarım bergen, canımı cananası bergen. Sen sanmadan dilbarım bergen, canımı cananası bergen. İki cihan sarbarım bergen, vardım bir darmanası bergen. İki cihan sarbarım bergen, vardım bir darmanası bergen. Bergen, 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 canımı cananası bergen. Bergen, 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 canımı cananası bergen.
Косю я с конюшину, поглядал на дзяўчыну, а дзяўчына жыць пажала, а дзяўчына жыць пажала, а дзяўчына жыць пажала. Дык на яся паглядала, сытыя, сытыне, сытыя, сытыне, сытыя, сытыне. Пачаў мамку прасіць, люба мамка моя, люба мамка моя, люба мамка моя. А жаніш ты мяне, дык бяры Станіславу, дык бяры Станіславу, дык бяры Станіславу. Станіславу не хочу, Станіславу не хочу, Станіславу не хочу. Бо на лаву не саджу, дык бярыш ты Яніну, дык бярыш ты Яніну. Этностар татулығының озық үлгісін жасауда жалпы Қазақстан халқы ассамблеясының орны зор. Дұрыс айтасың, әйгерім. 1995 жылы құрылған ассамблеяның бүгінгі күнге дейін атқарған жұмысы орасан. Ассамблеяны құру идеясын сұнған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев екен ерекше атап өткім келеді. Ассамблея қызметі Қазақстан Республикасының халықаралық беделін арттырды. Қазақстандық үлгі Біріккен ұлттар ұйымында, Венада, Женевада, Нью-Йоркте оң бағаға ие болып, 56 мемлекет тіліне аударылған. Бәрекелді, бұл үлкен жеңіс. Әлем халықтардың әніне кезек берейік.
Добрые души в наши агра, добрые души вы, Болгария. Всеми вы в тоді губовден, болгарский розотен. Не котята ты расскажешь, сороматные сигла. За Балкан, за Морето и за всички нас, всички нас. И когато приятель любла, и когато другаю, все трепнешь ты в наши игра, все трепнешь ты в Болгария. Всеми вы в тоді губовден, на болгарский розотмен. Не котята ты расскажешь, сороматные сигла. Вулкан за Морето і на всічки нас, всічки нас. Земі ви в тоді губовден, на болгарський розотмен. Котята ты расскажи, сороматные сигла. За Балкан, за Морето и за всички нас, всички нас, всички подружки ваши, что я не сплю ночи о ней мечтая, что всех красавиц она милее и краше. Я не хочу я сам знать, что всех надо любить. Сказал напрасно ты скрываешь, что нежная страстью ко мне сама пылаешь. Расстанься глупой маскою и сердце мне открой. Yes.
счастья не желаю. Thank you.
Құрметті теле көрермендер, осымен мерекелік шарамыз өз мәресіне келіп жетті. Қазақстан халқының бірлігі күні тағы да құтты болсын! Бір шаңырақ астында бейбіт күн кешейік. Керегіміз кең, шаңырағымыз биік болғай. Аман, сау болыңыздар! Жалпы жарты мөлшегінде, өрізден жегістерден мөлшегінде. Жомартын қазасында жерге жада, байлық пен олы доқтың өршегінде. Шарсандай қалыс қалмай Қазақтың адастырған кең көрінде Қошаға қалыңдардың қалысқандай Қазақстан кеңдік ада Қазақстан кеңдік ада Қазақстан кеңдік ада Қазақстан Қазақстан, кеңдік ада, Қазақстан, кеңдік ада, Қазақстан.